สวัสดีครับทุกผู้ชมและผู้ติดตาม FC ทุกท่านพบกับ Sevenone ออนไลน์กับผมโบ๊ท ธนรัตน์เพ็ญจันทร์คลิปนี้ผมจะพาท่านผู้ชม FC นะครับมาดูการทดสอบรถ Kawasaki KX450SR หรือว่าตัว Special Racer นะครับตัวนี้เป็นปี 2022 ครับวางขายเมื่อปีที่แล้วนะครับผลิตออกมาเป็นลายทีมโรงงานทีมแข่งเลยซึ่งก็ออกมาขายแล้วแต่ว่าเพิ่งจะเห็นตัวจริงแล้วก็มีการทดสอบครับวันนี้ผมก็เลยหาข้อมูลแล้วก็นำภาพบรรยากาศการทดสอบมาให้ท่านผู้ชม FC ได้รับชมกันเดี๋ยววันนี้ตามไปชมกันครับกับ Sevenone ออนไลน์ครับ Kawasaki KX450SR นะครับตัวนี้เป็นตัวพิเศษครับหรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ450 Special Racer นะครับ SR ย่อมาจาก Special Racer คลิปนี้ผมจะพามาชมครับการทดสอบของเขานะครับว่ามันมีความแตกต่างอย่างไรกับตัวเดิมนะครับแล้วก็เขาใส่ของแต่งอะไรมาให้บ้างซึ่งก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะไปชมการทดสอบเนี่ยเรามารู้กันก่อนว่ามันแตกต่างจากรถเดิมอย่างไรที่ข้อมูลหามานะครับมีทั้งหมด10จุดครับจุดแรกก็คือเครื่องยนต์นะครับฝาสูบเนี่ยจะมีการขัดเงาให้มีความสะอาดแล้วก็มีความเงาในระบบเครื่องยนต์มากขึ้นนะครับทำให้อากาศนะครับไหลเวียนเข้าออกในเครื่องยนต์ได้ดีมากขึ้นจุดที่2นะครับก็คือท่อเป็นท่อ Pro Circuit TI6 นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดก็คือเป็นตัวไทเทเนียมครับมาพร้อมกับสติกเกอร์ที่เป็นสีเขียวนะครับจะไม่เหมือนกับตัวขายทั่วไปถ้าเป็นตัวขายทั่วไปก็จะเป็นสติกเกอร์ออกสีแดงสีเหลืองนะครับจุดที่3ที่พิเศษกว่าตัวธรรมดาก็คือ ECU ครับได้มีการจูนแมปมาแล้วนะครับทำให้รถมีความดุดันมากขึ้นแล้วก็คันเร่งขี่ง่ายมากขึ้นแรงมากขึ้นนั่นเองโชคหน้าโชคหลังนะครับจากโชคเดิมติดรถเป็นโชว่าแต่ตัวพิเศษนี้นะครับเป็นโชคของ KYB ครับก็คือเปลี่ยนยี่ห้อเลยนะครับเป็น KYB จากโรงงานเลยก็จะทำให้ความหนึบในการเข้าโค้งดีมากขึ้นนะครับจุดที่5ครับที่เปลี่ยนแปลงจากของเดิมก็คือแผงข้อเป็นแผงข้อ Electric นะครับยี่ห้อนี้ก็ได้รับความนิยมมากๆเลยจุดที่6ครับได้เปลี่ยนฝาครอบคัทที่เรามองเห็นด้านนอกนะครับเป็นหินสันแล้วก็มีการสลักโลโก้ทีม Kawasaki Racing Team ด้วยแต่เปลี่ยนเฉพาะฝาครอบคัทนะครับตัวคัทด้านในไม่ได้เปลี่ยนนะครับจุดที่7ครับขอบล้อเป็นของ DID Dirt Star รุ่น STX นะครับรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่แข็งมากๆเวลากระโดดเนินกระโดดทิ้งหรือว่ากระแทกก็จะมีความทนทานไม่ดุ้งง่ายจุดที่8โซ่เป็นโซ่ทองตัวท็อปบวกกับสเตอร์ของ Rental สีดำนะครับตัวนี้ก็เป็นเซตสำหรับพร้อมแข่งขันเลยจุดที่9นั่นคือสติกเกอร์เป็นกราฟิกทีม Kawasaki Monster Energy นะครับก็เหมือนกับรถ Jason Anderson แล้วก็ Adam Cesiullo นะครับปีแล้วก็มีไลโทแม็กด้วยจุดสุดท้ายครับจุดที่10ก็คือซับเฟรมได้มีการเปลี่ยนซับเฟรมใหม่มีความแข็งแรงมากขึ้นนะครับปกติตัวที่ขายทั่วไปก็จะมีวัสดุที่เบาบางกว่าตัวที่แข่งขันนะครับเพราะว่าเวลาล้มนะครับจะเกิดการงอได้ยากกว่านี่ก็เป็นโดยรวมนะครับที่อัปเดต10จุดส่วนราคานะครับราคาที่อยู่ที่เมืองนอกนะครับประมาณ 350,000-360,000 นะครับอันนี้คืออยู่ที่ USA แต่เมื่อถ้าเกิดมีใครสั่งเข้ามาประเทศไทยนะครับราคาก็จะน่าจะบวกไปอีกนะครับค่าขนส่งเข้ามาแล้วค่าทำเอกสารสรรพสามิตนะครับน่าจะบวกไปอีกประมาณ 100,000 ก็อยู่ประมาณ 450,000 ได้นะครับอันนี้คือราคาประมาณคร่าวๆนะครับแต่ว่า 450cc ประเทศไทยไม่ได้มีรุ่นจัดแข่งก็เลยไม่มีใครนำเข้ามานะครับนี่ก็เอามาฝากท่านผู้ชม FC ให้ได้รับชมกันเปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศการทดสอบกันว่าเครื่องยนต์แล้วก็ความดุดันจะเป็นอย่างไรบ้างสำหรับ Kawasaki KX450SR Special Racer ตัวนี้เป็นปี 2022 ครับ 2022 Kawasaki KX450SR is a rich 40-year-old vet rider. Overall, Kawasaki made some big updates to the KX450SR model, which were an answer to our requests. We really appreciate the faster KX450 engine that is super smooth, super manageable, and super easy to ride. We appreciate the KYB suspension that is much more balanced, much more comfortable, and just holds up a lot better for a wide range of our test riders. And we like the Kawasaki fixed
the major issue they have with their subframes breaking at the muffler mount. By beefing that up on the KX450SR model, didn't have any problems with that. However, we still have a long list of complaints on the KX450 that we wish Kawasaki would have updated for this model. The KX450 is known for overheating easily, and we always run a 2.0 twin air ice flow radiator cap on this bike. The fork guards shatter when you look at them funny. Normally, we break the fork guards on our KX models in the first race or two, but the KX450SR fork guard broke during our first hour of riding this bike on a practice day. We weren't even in a race and it broke. We also wish that you could change the mapping easier on this bike instead of adjusting the old school white, black, and green couplers to switch between maps. A major complaint we have on the KX450SR is the touchy, grabby, and squeaky 250mm rear brake rotor. It's way too much rear brake for the rear wheel, and it's annoying when Kawasaki puts the 240 rotor on the KX250 and the KX450X cross-country bike, but not on their KX450 or KX450SR models. You don't need this much rear brake, and it causes you to skid the rear wheel coming into corners a lot easier and just mess up your flow through the corners if you just touch the rear brake. It's far too much in the rear. Plus, you can only adjust the rear brake upwards and you can't lower it, which makes this problem even worse. Plus, the KX450SR comes with X-Trig's PHDS bar mounts, which are nice if you're a really tall rider and comfortable for those kind of guys, but for the most part, the MXA test riders prefer the lighter and lower X-Trig fixed bar mount, which brings the handlebars down to a more neutral position and better for our test riders. This may seem like a lot of complaining already, but we aren't done yet. This bike has the worst front brake and clutch levers that are too skinny and don't even match. The lower chain roller blows apart super quickly. The lower 8mm airbox cover bolt strips out the threads in the aluminum subframe super easily as well. The T-plate insert that holds the rear fender on falls to the ground every time you remove the upper airbox cover bolt that also works as the side seat bolt. For that, we fix it with running a Bolt MX hardware T-plate that doesn't fall out. Overall, the KX450SR, if it had been in the 2022 450 MXA shootout, it would have standed a good chance of winning, but only if the Kawasaki engineers had spec'd a smaller rear brake rotor, contemporary electronic switchgear, improved durability, a longer lasting chain roller, high pressure radiator cap, and better plastic. After listening to the last few minutes of complaints about this bike, you might think that the MXA Wrecking Crew doesn't like the KX450SR, but that's not true. We only are hard on this bike because we see the potential that it has, and we appreciate the super easy to ride, smooth 60 horsepower KX450SR engine that it has for 2022, and we love the KYB suspension that it has as well. Very comfortable for a stock setting for most of the MXA test riders. However, we have big goals for this bike, and we see the potential it has, so when they miss the mark by running a rear brake rotor that is way too big, or just knocking down the durability of small items on this bike that could be updated from what seems like so easily, it really gets under our skin. So we do appreciate the KX450SR. However, there are these things that you will have to keep an eye out if you buy this bike and you're going to keep it in your own garage for the next year or so.